Хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы, уыцы адӕмӕн тагъд фадат уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны сӕ кохлеарон импланттӕ ивын. Уый тыххӕй сӕ иннӕ регионтӕм цӕуын нал хъӕудзӕн. Ахӕм хъӕппӕрис рахаста Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Цӕмӕй сӕ хъусӕн аппарат баивой, уый тыххӕй сӕ фӕхъӕуы Мӕскуымӕ ацӕуын. Уый сын ӕрхӕссы бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ.